Maupay nga gab-i, Biringan Binhinay! Maupay nga gab-i! Dako na luluya naman. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan, and welcome to our Christmas lights on and fireworks at the same time, an aton grand opening han aton Municipal Castle. I know that you are all excited na nga makita ngatanan ini nga mahihitabo yana nga gab-i because sinabi nga nila, Christmas is the most wonderful time of the year. Ito yung pagkakataon para ipakita natin ang ating pagmamahal sa bawat isa, na makita ang bawat ngiti ng mga bata na nandito ngayong gabi. Kaya, bago natin simulan, magpalakpakan muna at maghiyawan! Yes, yes, yes. Alam ko, excited na kayo. But before that, mga kaibigan, tatawagin ko muna the person behind all of this. Kung wala siya, wala tayong ganito dito sa Biliran Biliran. Mga kaibigan, to give us a welcome message, palakpakan naton hin makusog an aton mahusay nga mayora, waray lain, Honorable Myra Cabrales. Maupay nga gab-i, Mayor. Short na lang ito niya, message na lang. Ha aton ngatanan, labi na han aton mga bisita, of course, pinangunahan an aton beloved board member Grace Castle. Thank you all for attending. Ani gihapon an aton iba na board member, Board Member Carlos Chan, Board Member Alan Tubis. Of course, salamat gihapon han pag-participate, han pag-attend nganhi han akon colleagues, an aton municipal mayor of Almeria, kaupod an iya pamilya, hi Mayor Richard Hagoros, an municipal mayor gihap han Cauayan, thank you for coming, Mayor Manolo Rubi, kaupod gihapon an aton mga konsehales, of course, pinanguluhan han aton Vice Mayor, hi Benedicto Corpin. Anhi gihapon, kaupod naton an SK Federation han probinsya, hi Simon Roa. Anhi gihapon, and anhi gihapon, kaupod naton pag-celebrate hini nga aton lights on, an aton konsehal han Municipality of Naval, hi Archie Parilla. Of course, nagpapasalamat ako hin duro. Nalilipay ako pakita hin damo nga tawo. Kay anhi gihap, ginuupdan kita han aton mga aktibo ngan mga suportado nga mga konsehal, hi Konsehal Ray Estacion, kaupod gihapon naton an aton Konsehal Ernesto Hilison, alayon pagpakpak, kaupod gihapon naton an aton konsehal nga hi Clong Inahe. Of course, aada gihapon an aton konsehal hi Bongbong Retorca, kaupod gihap niya, captain nga anhi yana, hain kamo dapit, an mga barangay kagawad, nga anhi yana nagbulig nga nagsuporta hini nga aton yana katitirok. Of course, akon gihap ginpapasalamat an aton OIC Chief of Police, hi Chief of Police de Lima, kaupod an iya mga personnel, an aton OIC Fire Marshal, hi Sir Casas, kaupod gihap an mga BFP personnel. Of course, anhi gihapon, kanina nakita ko an aton PSDS, kaupod an iya mga principals han different schools dinhi ha Biliran, hi Ma'am Christy Merca. Kaupod gihap niya an aton mga teachers, an mga estudyante. Damo nga salamat ha iyo mga principals, mga teachers, kon diri ha iyo, diri gihap ini magin magarbo an aton selebrasyon yana nga gab-i. Nga, and I do hope nga ini aton nga moment yana nga gab-i, diri ini naton makalimtan. So, salamat gihapon han mga bisita naton ha magkalain-lain nga munisipyo didi ha iba-iba naton nga probinsya, nganhi ha aton karatig nga probinsya. So, salamat hin duro han iyo pagduyog hini nga amon nga mapaso namon nga ginahatag kun ano nga klase nga serbisyo an ginahatag naton, atikang pa han aton Mayor Grace Castle nga yana mabalik na liwat pagka-mayor dinhi ha aton bungto han Biliran. So, angay gihapon naton hiya palakpakan. So, ano man an nakikita niyo yana dinhi ha aton bungto han Biliran, it would be more fun. It would be more exciting ha iba nga mga susunod na mga katuigan. So I do hope ini yana nga year, ini yana nga moment, ini yana nga takna or yana nga gab-i, as we witness han aton lights on of our municipal castle, labi na han aton mga kabataan, nga nalilipay ako ha iyo nga nagigin happy kamo yana. So may this be a moment to cherish and of course to be a memory ha iyo nga dinhi ha aton bungto han Biliran, aton gihap nagin posible an mga damgo han tagsa-tagsa naton nga mga dughan. So ha iyo nga tanan, Biliranon, of course, an aton mga municipal officials, LGU family, an bungto han Biliran, damo nga salamat han ngatanan nga suporta, han ngatanan nga iyo cooperation. So may this moment be a moment to treasure in each our hearts. And may this Christmas be a more meaningful and a be more joyful ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, ha aton tagsa-tagsa nga pamilya. So Biliran, arriba Biliran, this is just a moment to cherish much more, and we are one strong Biliran. Thank you and good evening to all. There you have it, ladies and gentlemen. Palakpakan po natin otro an ating mahusay nga mayora. Waray lain kundi Myra Cabrales. Maraming, maraming salamat. And of course, pasalamatan, ayan, palakpakan pa gihapon naton an mga bisita naton yana nga gab-i. Ayan, thank you so much. At this moment, based nga mayor, tagan ta gihapon ini yana nga panahon para maghatag ha aton hin choral presentation, ladies and gentlemen.